أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, in katan kitaniyu patut magsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal inisampay niya pa in umul natu' sa amu ini tahun abagu sin agama Islam. Pasal bihaun ini ika-1 sin Muharram. In agama natu' agama Islam, amu ini diyara ni Muhammad, 1444 na. 1444. Amu ini agama diyara sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayruun taymaun sin Allah agama ha babaw sin dunya, ya sa tabi' na agama ni Muhammad. Di' niya taymaun in agama ni Musa, agama ni Isa, di' taymaun sin Allah. Pasal kiyatabunan sin agama ni Muhammad in katan-katan agama agimuwa sa dunya. Kiyatabunan, na-reject sin agama ni Muhammad in katan-katan agama sa babaw sin dunya sa pagguwa sin Nabi Muhammad. Matampal, matarang in bayta' sin Nabi Muhammad, hisiyu-siyu in di' tumabuk ha agama niya, nanaraka. Sibu' da laung niya in Yahudi, iban Christian, atawa unu grupu. Basta karungugan niya in agama ku laung sin Nabi Muhammad, o di' niya tabukun, di' niya taymaun, nanaraka. Matarang, matampal. Ya. Katan-katan way nag-agama sa agama Islam, na ayaw ka tuud mag-akida, ayaw ka tuud magniyat sa makasuruga, ayaw. Kay ikaw ipanarakaun sin Allah. Ikaw in makanaraka, maski nagsambahayang pa kaw, nagpuasa pa kaw, sa maya, mari awn da isab laung niya pag-asa sin Christian atawa Yahudi makasuruga, ikaw in makanaraka. Tumtuman niyu tuud, medyo critical. Hangkan na, ha bihaun, agama natu' agama Islam, di' pwede mitik in pangatayan mu, sa maya awn pa lumabi ha agama, marayaw pa ha agama Islam. Awn pa lumabi in dayaw niya, balaud, aturan, lumabi pa sa agama Islam. Apabila awn biya' yadtu mapamung mu, mapamikil mu, na ikaw i-critical in life niya. Inilagay mu in sarili mu sa alanganin, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya, yadtu in akida opening. Bali, bihaun di' pa kitaniyu kumawa sa history sin Nabi Muhammad. Aturun natu' kunjung pasal in topic natu' bihaun ini, amu ini medyo masigpit, kailangan ma-explain sa marayaw. Pasal amu na ini in makadayaw sa pamilya, society, country. Amu na ini in aturan sin Allah, apabila masunud, dumayaw na in hula', dumayaw na in pamilya, dumayaw na in unu-unu na manga grupu, apabila masunud ini. Hangkan na kailangan, ha bihaun ini, ubusun natu' in tafsir natu' atawa pagpamining natu' sa ayat yan, medyo itabi natu' pa in history kasi Nabi Muhammad, pasal yari na kitaniyu sa in Nabi Muhammad, 5 tahun na sa Madinah. Yari na kitaniyu in Nabi Muhammad, 5 tahun na siya sa Madinatal Munawwarah. Bali, bismillahirrahmanirrahim. قوله سبحانه وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. Ayat ini, manga tuwan, na subay parayaw natu' in pagpikil iban pagnungug, pagpahim ha ayat ini. Kabalikan ku, amuna ini in makakanser sa hula' apabila di' maig. Apabila maig na isab yaun, amuna ini in makadihil healthy. Hati niya dayaw parasahan sin hambuuk hula' atawa hambuuk country. Kaya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لا خير في كثير من نجواهم. In muna-muna, in life natu' sa dunya, in kada isa katu'taniyu awn bagay. Tumtuma niyu ha, babai pa atawa usug, di' siya mabuhi' ha dunya, hasta tabiya' na awn bagay niya. Tumtuma niyu ha, di' kaw mabuhi' ha dunya, sa' isa-isa mu lang, di', di'. In usug, awn barkada niya, awn bagay niya. Damikkiyan in babai, awn da isab bagay niya. Na in adat sin kitaniyu manusiya', apabila makapagbak sa bagay, magmarites. Amu ini adat. Di' makasandal. Ha. Masi kuwan niya, tulung niya, kita' ku biya' ini, biya' ini, biya' ini. Ana, duka kanapan niya na isab. Ha. Amu na yan in situation sin dunya. Tiyap-tiyap magbak in magbagay. Na di' na tuud kalikayan kahalian in awn marites, usug iban. Di' na kalikayan. Ya. Bali awn iyuk yan sin Allah marites. Iban awn na isab liyang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, balikan ku ha. Awn tiyugutan sin Allah magmarites kita. Iban awn piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan asal niya ini yan, لا خير في كثير. In majority sin magbagay, in chismis nila, dugaing kanila. Amu ini majority laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In majority sin magbagay, pabilang magbak, usug iban babai, in majority laung sin Allah, magmarites sa dugaing kanila. Karna' kaingatan tuud sin Allah, magbak in babai iban babai magbagay. Na laung niya. Uy, laung niya, kiyarungugan mi bichara kani kuwan ini, biya' ini, biya' ini, biya' ini. Nagganap, mangganap na. Allahu Akbar. Ha? In bagay na yaun, timabuk na isab, gimanap na isab. Yan in history sin Allah. لا خير في كثير من نجواهم, laung sin Allah. In majority laung sin Allah, apabila magbak, in magbagay, magmarites. Ubus laung sin Allah, in pagmarites laung niya yan, na laung sin Allah, wayruun karayawan. Wala'. Maka-cancer sa hula'. Hangkan laung sin manga ulama, apabila magbagay, kasabutun nila in taymanghud nila. Sa' di' kabayaan sin taymanghud nila, apabila karungugan, amu laung niya marites. Ya. Sabutun mu in taymanghud mu, apabila karungugan niya, medyo dugaing in mapikil sin makarungug yaun. Hati niya dumugal. In tawag duun mu marites. Marites, di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal maka-cancer sa hula'. Kaya, hati niya makakangi' sa hula'. Sambil ini yan sin manga ulama, munapik in nagmarites yadtu, maski magsambahayang pa. Munapik. Tumtuma niyu, ha? Amu na in shortcut sin marites, di' kabayaan sin Allah. Chismis, di' kabayaan sin Allah. Apabila karungugan sin gichismis mu yan, marugal. Laung mamarites yan. May ustad, in ini marites namu' ini, bunnal nahinang niya. Bunnal nahinang niya. Amu yadtu in marites. Pasal in Muslim pa Muslim, kailangan, apabila awn sala' sin taymanghud niya, kailangan tumabang siya, tumapuk. Allahu Akbar. Bukun tumabang siya magpasipug. Allahu Akbar. Ha? Labi ra mika-taymanghud niya nakahinang, nagtawbat na, atawa nagsusun na, tabangi siya tumapuk. Pasal apabila ukayun mu, marites kaw. Nakalamud kaw sa ayat. Kaya, na apabila way kiyabunnalan, ana saka critical na isab. Allahu Akbar. Naghinang-hinang kaw sa bichara, kiyabunnalan in tabi, panakaw sa, bunnal panakaw. Marites, Allahu Akbar. Ya sa tabiya', way dusa mu, marites mu, in-use mu, apabila in tau, karina humundung. Panakaw tuud. Allahu Akbar. Saksi' sibi pagpanakaw niya. Na wayruun ngi' niya, ibayta' mu sa taymanghud mu, ka supaya siya makahali. Hali tau yaun, nakapanakaw tuud yaun. Hati niya, bukun yadtu marites. Ugaid apabila manusiya' kada kaminsan niya da hinang, ubus nagtawbat na. Na apabila magmarites kaw kaniya, magsisi kaw kaniya sa hinang niya, amu yadtu marites. Apabila na isab, wala' niya nahinang, piyaghinang-hinangan mu. Anu, dakula' da isab in dusa, mas dakula'. Allahu Akbar. Kalaung sin Rasulullah, hadis fil asar, hisiyu-siyu in manusiya', hinang-hinangan niya in taymanghud niya Muslim, ha bichara, way niya nahinang, 100 years, 100 sana, larak in amal niya. 100 years sa pagsambahayang niya, larak. Allahu Akbar. Nagsambahayang, nagsunnat, nagpuasa, 100 years. Ubus piyaghinang-hinangan mu in taymanghud mu sa bichara, way niya nahinang. In katan niya tu larak, 100 years. Allahu Akbar. In kasipit niya. 100? Nagtuwad-tuwad na kaw, nagpuasa, nagsunnat, unu-unu na parakala' kabli ba di. 100 years. Ikatu, umabut in umur natu' 100 years. In meaning niya 60, 70. Ya, pwede malarak wa 60, 70, 100 pa umur mu. Larak. Allahu Akbar. Na laung sin Rasulullah, amuna ini in kabugaan niya dumagpak sa ummat niya. دب إليكم داء الأمم قبلكم, laung sin Rasulullah. In kabugaan ku, laung sin Rasulullah, magpananap sa antara niyu in sakit sin manga nauna. Laung sin Rasul, in sakit sin manga nauna, na laung sin Rasul, البغضاء والحسد. Di' na magsulut. Magdugalay. Allahu Akbar. Di' na kalasahan sin hambuuk taymanghud in taymanghud niya. Amu yadtu laung sin Rasul, sakit ha manga nauna kaniya. Apabila laung sin Rasul, kadumagpak sa ummat ku yan, way na kabarakat sin agama nila. وهي الهالكة, laung sin Rasul, halika. Nakakita' kamu unu in tawag suji sa amu ini pag-ig sa buhuk yaun? Ha? Asisura. Tiyawag sin Rasul in pagdi pagsulut, pagdugalay, pagmarites, apabila lumatung sa ummat niya, na laung sin Rasul, biya' dimatung kanila in asisur. In agama, buhuk. Ya mu yadtu in mag-utud kaniya. Mag-utud kaniya. Hangkan laung sin Rasulullah, apabila in hangka giyamaka, awn duun nagkalu, sila ruwa, di' tabukun sin Allah in sambahayang nila. Di'. Pamayari ha masjid natu', nagkalu. Laung niya, yan na isab laung in dupang niya, mayta' miyari. Ubus nagsasambahayang naman. Na laung sin Rasulullah, in sambahayang nila ruwa, di' tabukun sin Allah, di'. Di'. Allahu Akbar. Na siya man ustad di' kiyabunalan. Huun, siya kiyabunalan. Malaingkan, way ini rak sin agama Islam kaymu, di' mu siya dahun mangdayaw. Allahu Akbar. Nakasisiku kaniyu in hambuuk usug maas, simud ha masjid, laung sin Rasul surga' tau yaun, surga'. Kaya ku kan history ku kaniyu na. Laung sin Rasulullah, sahabat niya, siyu in sumakita niyu bihaun sa lawang sumud, tau surga'. Na, simud ni maas-maas yaun na taga pungut na nagbitbit sa sinilas niya. Laung sin manga sahaba, amu na ini dagbus sin surga'. Ya, di' makaun sin akal ta. Surga' yaun. Pasal, awn yadtu kulang in pagsunnat. Ha? Amura ku makita' kada waktu, kulang in manga pagsunnat. Laung sin manga sahaba, hati na biya', nainu-inu sila sa nakasurga' tau yaun. Unu in amal niya yaun. Bali, hambuuk sahaba matiknik. Duun na tuud gabay sin maas yaun. Kasupaya niya ma-verify unu in hinang sin maas yaun. In sahaba yaun, in panghati niya, malaung duun magsambahayang, magsunnat, magtahajjud. In sahaba yaun, alaw na, alas 2, alas 3, di' makatug, pasal gijagahan niya in maas yaun, unu in hinang niya. Natug. Allahu Akbar. Laung sin sahaba, yan na siya nakasurga' tau. Pastu pa aku makasurug, aku magtahajjud aku, magsunnat aku katan. Allah. Siya matug, magbati lang in amu ini maas yaun subu. Allahu Akbar. Naka 3 days, amura ini nakita' sin sahaba biya' da hinang niya, magbati subu. Way nakasandal in sahaba. Nakabayta' niya sa maas. Nakatimug aku laung niya mari kaymu maas, pasal kiyadangugan ku mismu sa simud sin Rasulullah, in suruga kaw. Nakabayaan ku laung niya mag-intelligent, umatud in hinang mu ka supaya ku kasinguran. Na in hinang mu laung niya, matug kaw, magbati lang subu. Unu laung niya hinang mu yan? Allahu Akbar. Unu laung niya hinang mu yan? Laung niya, di' na laung niya kailangan ibayta' laung niya, pasal biya' di' kaw nang-intelligent. Unu in kita' mu mura? Allahu Akbar. Unu pa laung niya in ibayta' ku kaymu sa nang-intelligent kaw kāku'? Na laung sin sahaba ini, sung na muwi', tiyawag sin maas, kari ba kaw laung niya. Pasal laung niya, nang-intelligent kaw kāku', alhamdulillah, kakiyadangugan mu ha simud sin Rasul, nakasuruga na aku, way pa aku miyatay, suruga na aku. Amura kuman laung niya, kaingatan ku ha hinang ku laung niya, utu', kasahaba yaun, medyo mabata' kaniya. Amura kuman laung niya, utu' in hinang ku, kaingatan ku, apabila kagikan hikapatut ku, apabila rumugal aku sa taymanghud ku, maskin kāku' pa hikapatut, di' ku dahun matug in dugal ku kaniya. Allahu Akbar. Aku laung niya madtu. Allahu Akbar. Aku madtu sa mangayu' ku kamaapan. Di' pa kāku' kapatut. Amura kuman laung niya kaingatan ku. Na laung sin sahaba, amuna ini sabab nakasūd kaw pa surga', pasal mahulit. Mahulit laung niya in hinang mu yan. Maskin kaymu kapatut, ha? Kiyagikan kaw, ikaw pa mangayu' sa kamaapan. Dari katutan niyu, apabila Tausug laung niya, way laung niya sa kapuwa-puwan namu' in biyaan. Allahu Akbar. Di' pwede laung niya ibaba'-baba' laung niya in kasupuanan namu' laung niya, di' pwede. Pasal laung niya kami laung niya, mapulay dugu namu'. Allahu Akbar. Ha? Unu in hinang sin maas yadtu? Maskin kaniya pa in kapatut, siya mismu in mangayu' sa kamaapan, di' niya dahun matug. Laung sin sahaba, amura yan in nakapasūd kaymu sa surga'. Kaya, in meaning niya, masawa' in pangatayan niya sa taymanghud niya. Kaya, in shortcut niya, apabila limutun mu in taymanghud mu, apabila bicharahun mu in taymanghud mu sa makakangi' kaniya, in meaning niya, maitum in pangatayan mu kaniya. Meaning niya, Allahu Akbar, ha? In sain sin maputi', masawa, di' mu siya kaya amu ini bicharahun ha mangi', di', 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 di'. Bali in question, may ustad, magtawbat na aku. Aku laung niya nakalimut aku sa taymanghud ku. Pasal kiyarungug ku in lecture mu yan, mangi', na magtawbat na aku, na biya' diin ustad. Kadtuun ku siya. Medyo makasipug laung niya, ibayta' ku kaniya in. Way siya nakahati sa, gilimut ku siya, hati na gichismis ku siya, ubus bihaun kaingatan niya. Unu in hinangun ku? Na laung sin manga ulama maluhay, apabila kaw magsambahayang iruwa mu siya. Di' niya kaingatan. Pama siyu in nalimut mu yadtu. Ha? Siyu in nabicharahan mu sa mangi', way siya nakahati. Itaas mu in lima mu malawm duun pa Allah, "Ya Allah, ampuna in dusa sin tau yadtu nalimut ku." Dihili siya sa pamilya marayaw. Dihili siya sa rizki. Amu yadtu in tawbat niya. Pasal mika madtu pa kaw, na medyo critical. Ampuna in dusa ku, ka nalimut ku sa, nalimut ta kaw lima bay simana. Allah. Hati niya biya' kakilahan pa. Ha? Para di' kakilahan, iruwa mu na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran ku. Amuna ini meaning sin laung sin Allah. لا خير في كثير من نجواهم. In majority sin amu ini mag-agas-agas yaun, magbagay, magbichara sa pagkahi niya, in majority laung sin Allah, dusa. Dusa in makawa' niyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakula' dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Sibu' ra in kiyabunalan, in limut mu yaun, atawa wala', dusa dakula'. Dusa dakula'. Ya. Hambuuk na pamalabay, di' kaw magdusa sa limut mu yaun, apabila hinang niya. Mababang lipad, babai. Katan usug kabayaan niya. Non-stop. Na wayruun ngi' niya in ibayta' mu sa taymanghud, usug ha kakilahan mu, hali in babai yaun na, kanan-stop yaun. Wayruun ini ka nagtawbat na. Allahu Akbar. Lungkarun mu pa in katan hinang, na, di' pwede, di' pwede sa agama Islam, biya' yadtu manga katan taymanghud. Ha? Apabila panaku sa piyapi, katan-katan bayad niya, sakatan niya na, hatta panaku niya. Na wayruun ngi' niya iyagas-agas mu sa taymanghud mu. Apabila makita' mu duun sa kijin bay mu in tau ini, haliya ka, panakaw. Wayruun ngi' niya biya' yadtu. Ha? Wayruun ini ka nagtawbat na. Laung mu yan panaku tuud, panaku tuud yan. Di' na pwede biya' yadtu sabun. Mahinang na limut manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Yan na kaw na tu, ha. Supaya dumayaw in amu ini. Pasal in shortcut niya, maski unu in pagsambahayang mu, di' ka mangi' in pangatayan mu sa taymanghud mu, di' ra tabukun sin Allah amal mu, di'. Di'. Kada isa katu'taniyu, mari pa masjid, i-check niya in pangatayan niya. Apabila bukun da marayaw in pangatayan mu sa pagkahi mu, pagduwaa ka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal useless in sambahayang mu. Useless. Useless in sambahayang mu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Kaya, ya sa tabiya' iyokiyan sin Allah, pwede kaw mag-agas-agas sa taymanghud mu. Mag-asa-asa, magbichara, ha? Sa sikreto, maski na unu makakita', di' matawag limut. Apabila in piyagbicharahan niyu sikreto, parkala' sin pangdayaw, sadaka, pangdihil. Allahu Akbar, ha? Pangdihil, pangtabang, ha? Pasal in yan in tawag duun, sadaka. Pasal in sadaka ini, katarangan marayaw in iman mu pa Allah. Hangkan na tiyawag in amu ini sin, ay dihil mu sa taymanghud mu, sadaka. Unu in sadaka? Laung niya, bunnal tuud in iman niya pa Allah makusug. Pasal di' mu kaya irihil in kabayaan mu tuud, pasal way na lumabi, kabayaan sin manusiya' ha babaw sin dunya, lumabi pa sa sin. Kaya, wayruun, Allah, katan-katan kitaniyu naglaul, di' matug, pasal di' paglawagan sa sin. Ubus kaya mu dumuhal sa taymanghud mu, nagkailangan in sin, piyaglaulan mu, in meaning niya, sadaka. Unu in sin sadaka? Katarangan, makusug in iman mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in laung niya sadaka, siddiq. Bunnal iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In meaning niya, apabila in tau kakuriput, kuriput mangdihil, kuriput mangdaak sa karayawan, ha, wala'. In meaning niya, in iman niya pa Allah, puting. Puting. Allahu Akbar. Bukun bunnal. Kaya uman biya' na. Ha, na biya' adat sin manga mayaman, tabiya' ra kuman. Manga mayaman. Apabila in alta' nila kabuluk na, way na mami, na laung niya isadaka. Anu na biya' na. Oh, manga isda' niya. Sung na mahalu ka way na dagang. Na laung niya ipangdihil sa manga miskinan sadaka. Wayruun pus. Mayta' yadtu? Bukun mahalga' sa ginawa mu yadtu pasal nahalu na. Allahu Akbar. In meaning sin sadaka ini, makadihil, bunnal tuud in iman mu pa Allah. Amu ini mahalga' pa ginawa mu. Ampa mu makaya mu. Na mikabuluk na. Turun natu'. Awn magpangayu' katu'taniyu manga bagyu', na pi'un natu' in manga nag-isi na. Sung na mahinang trapo, mayrihil mu na duun. Biya' diin. Allahu Akbar. Sa' sin putingan in iman mu yan. Allahu Akbar. Ugaid medyo gamitun mu pa sin, kalagihan mu pa gamitun, malaingkan kaya mu iduhal. Laung niya sadaka. Sadaka. Ha? Mataud in manga tau, amu ini manga risik niya, laung niya sadaka sa manga miskinan. Ha? Sadaka. Allahu Akbar. Di' matawag sadaka, yadtu kami sin sadaka, katarangan, makusug in iman mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ubus. In irihil mu, way halga' niya kaymu. Manga biya' na. Tutal way iman niya, manga kataw-taw. Manga biya' na manusiya', pama, amu ini manga negosyante sin isda', na in katan manga sung na mabuluk, laung niya irihil niya manga miskinan. Di' ba nga, namula na in simud sin miskinan ka makatul na. Laung niya sadaka duun. Allahu Akbar. Bukun yadtu sadaka puting. Kaya, kita' ini sin sadaka yan. Ha. Wayruun ngi' niya laung sin Allah in mag-agas-agasay, basta in history, sadaka. Unu in sadaka ini? Pangdihil. Dihili pa si Suji yadtu sa amu ini usaha mu yan. Dihili, biya' ini, hati niya, in ikaw yan nakausaha kaw sa 100,000, napisik-pisik pa in manga miskin yan. Yadtu laung niya, maski mag-angsa-angsa kamu. Ya, amu in meaning sin sadaka. Ha? Na mataud katu' pa manga Muslim, di' pa kahati sa unu in meaning sin sadaka. Allahu Akbar. Pamabuwahan. Maluag in buwahan niya. In isadaka niya, katan-katan nangahulug na. Pakiyaun sin manga manuk-manuk na, piyagputug niya. Isadaka. In manga original yadtu nagbiti-biti pa, laung na di' ka mahalga'. Unu in sadaka ru? Allahu Akbar. Ha? Tumtuma natu', ha? In meaning sin sadaka, dumihil kaw sa sign, makusug in iman mu pasal malaggu' ha ginhawa mu in inidihil mu yan. Dakula' sa sarili mu, iyayaran mu in yan, dakula' sa utuk mu, baran mu in yan, pero kaya mu iduhal madtu pa, taymanghud mu in tawag duun, sadaka. Kaya, sadaka. Na, mayta' inidihil mu basura? Bukun sadaka in tawag kaniya basura. Allahu Akbar. Awn manga biya' na, awn manga kiyabutan ku biya' na manga mayaman. Apabila inisda niya kabuluk, na laung niya, jackpot in manga miskinan. Na pagkaun sin miskinan, naghubag in manga simud kabakatul. Unu in sadaka? Allahu Akbar. Di' pwede biya' yadtu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, yan na. Okay. Yadtu number one, ayaw kiyan sin Allah, di' ka magdusa, mag-agas-agasay. Kay biya' sin najwa ini, mag-agas-agasay bichara. Kay kamura duwa. Kaya, ikaduwa, di' magdusa pa Allah. Awn ma'ruf. Awn ma'ruf. Mag-agas-agasay kaw sa in niyat in bichara niyu ma'ruf. Amu ini makarayaw sa manusiya'. Allahu Akbar. Hoy, ikaw mayaman, bagay ta kaw, close ta kaw. Unu in pikilan mu, umi ka, magpatindug kaw sa CR sin masjid, yadtu way CR niya. Allahu Akbar. Atawa tumabang kaw sa manga biya' ini, laung niya ma'ruf. Allahu Akbar. Wayruun niya tungi' niya. In pag-agas-agasan, amu ini hinang ma'ruf. Amu ini ma'ruf ini, kabayaan sin tau. Makarayaw sa tau. Kaya, ikatu, ayaw kiyan sin Allah pagsismis, pag-agas-agasay, إصلاح بين الناس. Amu ini nagkakalu', nag-agas-agasay kamu sa iban mu, naglawag kamu sa, nagbichara kamu sa unu in solution na, dumayaw sila karuwa. Allahu Akbar. Biya' ini hinangun ta, biya' ini hinangun. Nag-agas-agasay sa duwa ra sila, pasal sin niyat nila, paglawag, sa dumayaw in duwa nagkakalu'. Allahu Akbar. Apabila in niya na manusiya' ka, biya' ha niyat niya, magpaut siya ka supaya dumayaw in duwa tau, nagkakalu'. Allahu Akbar, laung sin Rasulullah, mas marayaw pa in pahala niya sa hangkabulan na pagsambahayang sa sunat. Hangkabulan, timitindug kaw, nagtahajjud, nagtahajjud hangkabulan, 10 ka rakaat kada dum. 10 hadja, problema naayus mu sa antara sin taymanghud mu, laung sin Rasulullah, di' umatu in pahala sin hangkabulan yadtu pagsunat mu. Hangkabulan na pagsunat, pagtahajjud kada dum 10 ka rakaat. Allahu Akbar. Na-solve mu lang in taymanghud mu, napoproblema sa taymanghud niya, ikaw in naka-solve. Labi na sa parkala' sin pag-asawa. Allahu Akbar. Di' magsulut in pamilya sin usug iban pamilya sin babai. Ubus in duwa anak, nagsulut. Ikaw in nakapasulut. Allahu Akbar. Ikaw in nakaayus sa problema. Nakalanggil in pagtiyaun pasal sin ikaw. Di' maambat laung sin Rasulullah in pahala mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' maambat. Di' maambat laung sin Rasul, laung sin asar, katan tikang mu sa pagpanaw mu sa pagpasulut yadtu. Awn pahala niya. Katan tikang mu. Allahu Akbar. Ya. Dakula' parkala' in pagsulut sa magtaymanghud. Ikatu, kiyarungugan niyu na isab in history ku kaniyu, amu ini si Abdullah bin Abbas, Apang tungud sin Nabi Muhammad, siya in pinakamaingat magtapsir sa Qur'an. In manga sahaba, kada Ramadan, di' sila mig sa masjid mag-itikaf. Hangkabulan yan, di' mig sa masjid. In hinangun nila lang, magsambahayang, magbasa sa Qur'an. Amura kuman in pagguwa' nila, mika-CR. Di' sila mig masjid, atawa maghali-hali. Biya' diin hinang sin manga sahaba. Pagsud hi Abdullah bin Abbas, way pa nakalabay pila adlaw ha lawm masjid. Way pa nakalabay pila adlaw. Imina awn pa nakabin sobra 20 adlaw. Awn simud maas, nagtatangis. Nagtatangis. Nagsambahayang Allah. Siyu ki Abdullah bin Abbas, "Unu laung niya, maas in problema mu yan? Unu maas in problema mu, mayta' kaw nagtatangis?" Laung niya, "Yaun ha guwa' sin masjid," laung niya, "in nagtatagad kāku' manukut. Matugas tuud," laung niya, "kadi," laung niya, "di' kahanyuan. In kabayaan niya, magbayad aku ngayu', bihaun. Di' kahanyuan." Laung ni Abdullah bin Abbas, "Unu in makatabang ku kaymu?" Laung niya, "Kung pwede lang, dahun mu magbichara siya sa dihilan niya aku hangkabulan." Na laung ni Abdullah bin Abbas, "Okay, testingan ku. Testingan ku. Basi," laung niya, "magrespetu kāku' in kiyautangan mu yan." Gimuwa' si Abdullah bin Abbas, nag-impake na. Laung sin manga iban niya, "Abdullah, way pa kita nakaabut pila adlaw, mayta' gumuwa' na isab kaw yan? Nakapakain," laung niya, "in akal mu. Way pa naubus, mayta' gumuwa' na kaw yan?" Laung ni Abdullah bin Abbas, "Nakabak aku sa hinang mas marayaw pa sa pag-istambay sa masjid hangkabulan. Nakabak aku," laung niya, "sa hinang mas marayaw pa sa pag-istambay sa masjid sa 1 month." Laung sin manga iban niya, "Unu?" Laung niya, "Kita' niyu maas yaun na nagtangis. Napoproblema sa utang niya. Nakadtuun ku," laung niya, "in kiyautangan niya. Kapangayuun ku kaniya dihilan siya hangkabulan." Allahu Akbar. Kiyadtu ni Abdullah bin Abbas, dihilan siya. Na solve, laung niya. Mas dakula' pa, laung niya, pahala ku sa pag-itikaf sa 1 month. Hambuuk hadja problema sin taymanghud mu, ma-solve mu. Na laung sin Abdullah, kiyarungugan ku, laung niya, Nabi Muhammad, hisiyu-siyu in makatabang sa taymanghud niya sa ma-solve, bukun pa sin, ma-solve siya, siya in makasikatu sa bichara. Na laung sin Rasulullah, mas marayaw pa sa pag-itikaf di ha masjid ku sa Madina sa 1 month. Yadtu masjid, masjid sa Madina, 1 month. Allahu Akbar. Kada hangka dum, 1,000 dum di katu'. Allahu Akbar. Kada hambuuk dum, dum pagsambahayang mu hangkarud di kami duwa bahin niya. 1,000 a dum di hapi-hapi in equivalent niya. Allahu Akbar. Ha? Yan in kalagku' sin amu ini pangdayaw sa amu ini antara sin kada isa katu'taniyu. Bali, in bayta' sin Allah, amura kuman in di' makausaha sa dusa, pag-agas-agasay. Number one, apabila in pag-agas-agasay ka in mawdu', in topic, amu ini pagmura. Pagmura, sadaka. Ikaruwa niya, amu ini hinang marayaw. Hinang marayaw, laung sin Allah, إلا بصدقة أو معروف. In ma'ruf ini hinang marayaw. Ikatu, uli laung sin Rasulullah, laung sin Allah, ikatu yan. أو إصلاح بين الناس. Amu ini pag-asikasu sa dumayaw in antara sin duwa nagkakalu. Apabila laung sin Rasulullah, yan, laung sin Allah, yan in pag-agas-agasan, na bukun dusa in makawa' kapahala. Ya, malaingkan bunnal tuud in ayat, panagsa' in biya' na pag-agas-agasay. Ka in majority, kita' mu laung niya in, kita' ku yadtu malaggu' in ngilung, atawa way ngilung, pangit. Na, labi-labi laung niya ka manga babai magsismis. Makapagbak in amu ini, babai pa babai magbarkada, dunguga bichara nila kawirun dugaing, ya sa tabi na pagkahi nila. Allahu Akbar. Bukun pagkahi nila, na pamilya. Allahu Akbar. Ha? Na, mayta' laung sin Rasulullah, hisiyu-siyu kaniyu in maghinang-hinang bichara sa pagkahi niya. Ubus, way kiyabunalan. In taymanghud niya, reject in amal mu a 100 years. Hisiyu katu'taniyu makapaghinang sa 100 years? In kamatarung katu'taniyu, 60, 70 miyatay na. Allahu Akbar. Ha? Yadtu manga kataw-taymanghuran, ha? Na, in tū yan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na laung sin Rasulullah, unu laung sin Rasulullah? Ha? إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقى لها بالا يرفع الله بها درجات. Awn yadtu manusiya' magbichara karayawan, ha? Hati niya, way sa pangannal niya in tumaas in darajat niya pa Allah, nagbichara lang sa marayaw, nangindu' sa marayaw. Malaingkan laung sin Rasul, amu yadtu in sabab nakataas in darajat niya. Awn na isab laung sin Allah, laung sin Rasul, ipun na magbichara, langug-langug, malaingkan mangi'. Nothing kaniya bichara, malaingkan mangi'. Na laung sin Rasul, amu yadtu in sabab, malublub sa naraka. Hangkan in advice, ayaw mag-joke-joke sa mangi'. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Hati niya, tawagun mu in taymanghud mu sa kumangi'. Ayaw, laung niya, joke-joke lang. Ay, di' pwede. Allahu Akbar. Amu yadtu in sabab pa malublub kaw sa naraka. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, laung sin Rasulullah, لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. Di' tuud laung sin Rasulullah maperpiki iman sin tau, ya sa tabiya' da perpiki akida niya. Di' na isab laung niya maperpiki akida sin manusiya', ya sa tabiya' da maperpiki in simud niya. Allahu Akbar. Hangkan na in timbangan sin manusiya' marayaw in akal niya. Timbangan sin manusiya', amu ini bara akal. Dungugan niyu, laung sin Rasulullah. In timbangan sin manusiya' marayaw in akal niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, dungugan niyu in bichara sin Rasulullah. Ha, unu in timbangan niya yan? Magbichara marayaw. Apabila way na kaingatan niya magbichara marayaw, tambulun niya in simud niya. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا. Hisiyu kaniyu laung sin Rasul in marayaw in iman niya pa Allah, iban nagkaagad sa adlaw kiyamat, in pagguwaun niya ha simud niya hadja marayaw. Umikar way na kaingatan niya, na laung sin Rasul, tambula. Tambula ikaw magbichara. Hangkan apabila manusiya', karina kaubusan na bichara, laung mu munapik. Laung mu biya' na manga manusiya', makapagbak na tuwa. Way na kaw, makahundung na kaw, non-stop. Kaniya katan bichara, laung mu munapik. Allahu Akbar. O manga biya' na. Pagbak niya bagay mu, kur, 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 way na, stop niya. Di' na kaw makabichara kaniya na katan history. Laung mu munapik. Ha? Pasal in sign sin mu'min, magbichara karayawan. Apabila way na kaingatan niya, way na. Ha? Hangkan apabila sa manga meeting, manga biya' ini, manga pagtipun-tipun, kaingatan mu in bara akal. In bara akal, mamichara, awn makarihil na karayawan. Ubus malugay siya di' magbichara. Magdungug di' magbichara. In sign sin katuk, paglingkud niya, di' na siya kasubrihan. Katuk laung mu tau yaun. Allahu Akbar. Yan in sign niya, aturan niyu na. Hawnu kamu matipun, mapadpad, aturan niyu na in manusiya'. Apabila di' na humundung magbichara, kaniya lang laung katuk laung mu. In sign sin mu'min, unu ba ini? Tiyataklub niya in simud niya. Pag-ilaw kaban niya, makadihil karayawan. Makadihil karayawan. Ha? Na practical na nga. Aturan niyu in tau bara akal. Pamaun chairman sin meeting. May dungugun natin kani kuwan yaun, pasal di' magbichara. Ha? Kita' niyu, ha? In amu ini pak, pak, pak yadtu. Di' na tawagun sin chairman. Laung niya stop na kaw, kaymu na katan in waktu. Allahu Akbar. Ha, yan in manga sign, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya, na in pagsismis yan, in kalagku' sin dusa niya, si Aisha iban si Hafsa. History ni Aisha iban si Hafsa. Si Aisha, anak hi Abu Bakar. Si Hafsa, anak hi Umar. Purus asawa sin Nabi Muhammad. Nakaasawa man hi Nabi Muhammad sa Yahudi babai. Malaingkan simud sa Islam. Yahudi, mapandak. Amuna yan si Sophia in pangan niya. Si Sophia, anak sin Yahudi. Anak sin Yahudi. Malaingkan simud siya Islam, iyasawa sin Nabi Muhammad. Na, si Aisha iban si Hafsa, pasal kita' nila in medyo love sin Nabi Muhammad, love. Allahu Akbar. Kaguwapa. Amu hadja na medyo mapandak. Laung sin Hafsa, "Grabe na isab," laung ni Nabi, "mayta' love niya tuud Yahudi yan." Diyugalan ni Nabi Muhammad. Laung niya, "Bukun na Yahudi, Muslim na siya, kasimud siya Islam. Baytaan ta kamu," laung niya, "sabunnal, in apu niya Nabi." Pasal in Yahudi, tupu ni Yakub. Allahu Akbar. Yakub in tupu niya. Ishak. Si Aisha na isab, laung niya, "Ya Nabi Allah, medyo kulang-kulangi pa pag-love mu sa mapandak yan." Kaya manga asawa sin Nabi Muhammad, hati niya manga kalasahan niya ka, anak sin manga right hand niya. Si Aisha iban si Hafsa. Si Aisha, si Hafsa, in chismis niya kan Sophia, Yahudi. Si Aisha, mapandak. Karna' makita' nila in Nabi Muhammad maglambing kan Sophia, laung ni Hafsa, Yahudi. Laung ni Aisha, mapandak. Na in Nabi Muhammad diyugala. Aisha, pagchismis kaymu Sophia sa mapandak. Di' ba kabunnal mapandak? Malaingkan kichismis niya. Mapandak laung niya. Pagchismis mu kan Sophia sa mapandak. In bichara mu yadtu, kalam mu yadtu, kapabal ibutang sa dagat. Magkangi'-ngi' in dagat. Apabila laung niya bichara mu yadtu mapandak, kaibukit pa dagat, in dagat yaun magkangi'-ngi', pasal sin bichara mu yan ama. Kita' niyu luwag sin dagat yaun, ubus kasuran sin biya' yadtu laung sin dagat, malarak in dagat. Magkangi'-ngi' magbahu'. Hambuuk lang, in bichara sin Aisha unu yadtu, mapandak. Ngari katu' tanu tabiya' kuman kamu manga babai. Unu hambuuk hadja na bichara na taymanghud niyu, mataud. Mapandak, malaggu' in taynga, malaggu' in lungag sin simud, mataud. Allahu Akbar. Naubus. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Maitum, pangit, na. Naubus. Allahu Akbar, ha? Si Aisha, mapandak lang. Laung sin Rasulullah, bichara mu in mapandak, kaibukit pa dagat, magkangi'-ngi' in dagat yaun. Allahu Akbar. Hangkan na patut katu'taniyu manga bana, apabila awn asawa natu' karungugan natu', medyo-medyo magsismis at iban niya, na subay langun natu' tuwan, pasal magkangi'-ngi'. Allahu Akbar. Kaya, yan na. Bali laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' way na oras natu', ha, ikintindi natu' kujubian, ha, di na, nakatubtub kita, ومن يفعل ذلك، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله، فسوف يؤتيه أجرا عظيما. Hisiyu in maghinang sa tuyaun, magsadaka, ha, maghinang marayaw, mag-ayun sa problema sa kawman, apabila in yan kaikhlasi hinang mu, bukun magparihil kaw sa gadji atawa magpasipsip kaw sa amu ini magparihil kaw sa unu-unu na sin, ikhlas pa Allah, na laung sin Allah, "Aku'y bahala kaymu dumihil sa pahala dakula' sa adlaw kiyamat." فسوف يؤتيه أجرا عظيما. Aku laung sin Allah, in bahala dumihil kaymu sa pahala, di' mu makayamista. Kaya, kauna-una isab yan dugaing in niyat niya, o magpapalti magparayaw biya' yan. Mayta' yadtu, supaya siya mabantug. Laung niya muna, supaya laung niya sumikat kita laung niya panglima sa kawman. Na! Pero pahala mu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.